Lord Jesus, agyaman kami, hindi kami ng bundaway, di ba mga po Diyos, hindi tayong mga po, agyaman kami di presensya, agyaman kami mga po, di kami, hindi po ka na kami, agyaman kami talinayin na kami, agyaman kami ako Diyos, di ahong ang sa mga po Diyos, agyaman kami, hindi rin mga bundaway, mga balinan ni Maneno, ako po, nagtipon ng magpadayaw, yung ka po Diyos, magbibig, kanagiti amin, nadakada kami, yung ako, nagapukin ka, ako Diyos. When ako sila di may tangtang mo, kapitilay di ko bundaway, agyaman na po na iti paliging, ito po maneno ako, agyaman na Lord Jesus, iti palping, ginasir ng ito mo kanya, kumabalin ng terministro, kanilito ng nakatid na nalang mo. When ako Diyos, itatanang kami lang, kinka, nakatibintar kami lang ng kapit, sekarang ako Diyos, pangnanamaan mi, kapitilay di maldaw, iklaim iti dapat nabaligi, iklaim iti pa nakatuprak, iti persa, iti jablo, kadagyaman kami ako Diyos, kag Espiritu Santo, itagtang kada kami. When ako Diyos, aramatan na po kadi, kasi di pa nakabalin na nagkapuking ka, kaputawan kanya, kumudikat amin kin ka. Kung ang Diyos di amin na dayo, kinatanong at kumikita kami lang titulong mo in Jesus' name. Kaya mag-amen. Amen. Mabalin kayo magtugaw. Praise God. Hindi kalito manda kay di presensya ni ako Diyos. At di pa nakaagas. At di nasirig ka nag-iwaya po ang desisyon. Hindi, ararami doon ay tata. Hindi Diyos mismo, maragransahan. So, hamang kita ni Apo Diyos no kasano iti kinado tayo. Hindi kat kumikita ni Apo Diyos no kasano kununan tayo. Kaya hindi pa nakaitik lang na hindi sa una. Kaya pisudag ito iti rumamot ka na tayo. Nga may parangarang itigyan tayo. Amen? Amen. So, di pa kinadalang kayo tatagod may papan, iti pa nakaitiklara, iti bindisyon. Iti sao, kat adda iti bilag na. Ada iti kababalan na amang yurnos iti pagturungan iti biag tayo. Ito nagsaw pada tayo iti maysa nga adaan turay. Kas kuma iti naganna, manursuro, kaya magbaga. Maitik lang ada no anya iti pagdalinan tayo. Kaya so mga bay na adda, naging saan nga makadano iti pagbalinan tayo. Kat gapu tasaan da apulos anangagan iti bindisyon. Anong gapu manipod iti sao iti Diyos. Saan da Apolos, kinawan iti nangidiklara kadakwada, no anya iti pagbalinanda, no anya iti kuna iti Diyos may papan kadakwada, no kasano nga isuda, ket adaan iti nasayahat nga bukel, nga agrusi. Manipod iti Biblia, ni Prophet Isaiah, kuna na iti Isaiah chapter 61 verse 1, indiklara na kuna na iti King James Version, the Spirit of the Lord God is upon me, because the Lord hath anointed me to preach good tidings unto the meek. He hath sent me to bind up the brokenhearted, to proclaim liberty to the captives, and the opening of the prison to them that are bound. So idiklara niya Isaiah dito, nga una na, nga ti Espiritu ti Diyos kat adda kanya. Intend na kanya, iti pa nakabalin. Nga pang idiklara, iti naimbag na damag kadagiti napakumbaba, kadagiti na respeto, ken kadagiti na imba. Inbaon na kumangbudbud, iti puso nga nasugat. Ken mangideklara, iti waya-waya, kadagiti na kulaapan, ken panakalupa, dagiti na bano. Simutan nyo dito ni Prophet Isaiah, ken indeklara na kadagiti tattaw iti bendisyon. Indeklara na kadagiti tattaw iti panakaagas, waya-waya, pabor, ken baligi. Ken dagiti nang kaya, naawag da, ken kadagiti ng salimat-mat, rin mamut kadakwada, ket naiparangarang itintiro nga biyada. So iti mapaspasama, iti na ito'y magundaway, at aramatan iti Diyos, dagiti tattao na, dagiti adipon na, nga manideklara iti na imbag na daman, ket adaking kahit iti desisyon, na intun kanito nga maideklara, iti sao iti Diyos, ket maakulunan, rumamutkin ka, no kayat mo, maawat mo, ket no salimot-matang, ditamot-tan, nga may parangarang itibiyag mo, ket isu, iti may patungpal, ken ka. Amen? Amen. So, padayawan tayo mga kanayon ni Apo Diyos, babaan iti panangakulon tayo, kadagiti panakaideklara, dagiti sa una. Importante nga inton may deklara iti sao iti Diyos ket masapol nga agrespanas tayo babaan iti panang presyar tayo kini Apo Diyos panang bigbig tayo nga kunang ti Apo Diyos agyaman na kitingkarin kanya agyaman na Apo Diyos taing puyot
buhi ti ang buhi ti angas ti Diya ket nagbalinaw nga kararo nga si Diya gapo tayo suda kita iti ebidensya iti pakuna nga panamati tayo iti panakagunod tayo kadag iti amin nga panakaideklara iti sao ti Dios amuyo iti Dios inted na iti kabaunan iti may sa nga tao tinignay na iti may sa nga tao inted na dagiti nga sa una tapno nga ikadisuna ti kinapigsa ken tarigagay nga mangiwarnak mangibaga kadag itoy nga nagimbag nga damag na naggapo manipod iti sao iti Dios ket iti siya sino man nga mangawat nga umunag iti espiritu da isuray ta iti pagbanagan iti biyagdaan niya ti kunay iti Diyos kinka anak na ka iti Diyos sikat iti isang sangayan nga parswa kadag iti so amin nga adda sikat iti idumdum insabot na iti amin nga kasapulang inagasan na kan pinakawan na kan insalakan na kan ket iti kanito nga ulunang dagita nga saungan nagapo manipod iti Diyos. So hanyo kita siya kung di kita hanyo iti namarswa ka dagiti so amin nga da nga iso tinagkapan ka dagito nga may dikdeklara nga sao ket inton akdunang dagito iso ta iti may parangaram iti biag mo ngano kada kayo iti makaklo iti dita iti gasot-gasot nga tawen nga nakalabas ni Apo Jesus ket adda iti templo iti Nazaret ket inbasa na iti isungot nga surat ni prophet Isaiah unana, the Spirit of the Lord is upon me, because He hath anointed me to preach the gospel to the poor. He hath sent me to heal the brokenhearted, to proclaim liberty to the captives, to preach deliverance to the captives, to opening of the sight to the blind, to them that are bruised or bound, huno kadagiti naulaapan, huno kadagiti nabalod. So iti napasamak ditoy ni Apo Jesus ket indeklara naman inulit naman iti imbaga ni prophet Isaiah isuma iti sao iti Dios ket kasapulan nga maulit manan ni Apo Jesus ket amuna nga importante nga maulit manan. So indeklara man ni Apo Jesus dito iti bendisyon, indeklara na iti pabor, indeklara na iti panakagas waya-waya ken baligi ket dagiti nga ulun na iparangaran iti biyaga. So amo ni Apo Jesus nga kasapulan nga maideklara na kan kanayon kinka amuna nga importante amuna iti mukuna nga kinabilang iti panakaideklara ni sa una amuna nga kasapulam amanggan nga kanayon iti panakaideklara iti wayo-waya nga may patungpal iti biag mo mabalin nga nangagam iti napalabas nga kasapulan na mangagamanan tapno iti makuna nga espiritu iti makuna nga panunot mo ket mapagpabaro nga kanayon mabalin nga napaay ka saan nga na ipatungpal dagiti makuna nga arapap mo yan gapo takan kanayon nga manggagam iti panakaideklara iti makuna nga pabor iti Dios at daan nga tayo di pala matalang kalatang ipanitibindang ni Apo Diyos matalang kalatang ipanginanama kadagiti kang ni Apo Diyos sumabalin nga napaay ka ket saan nga na ipatungpal dagiti kayat mo yan gapo takan kanayon nga manggagam iti panakaideklara iti pabor iti Dios manginanama kalata ang masarapang iti nasayaat nga ako. Ito na umay, di pa nagwadwa. Asaan ka na maagasan. Malabo na itang mapasama. Nakita mo ti kasasayatan ng daw mo. Dahil ta itiinot na mangitang medkin ka. Isot ka po na nga kasapulang na mga ganmanan. Iti pa nakaideklara ti bendisyon. Kasapulang na mga ganmanan. Iti pa nakaideklara. Iti pa nakaagas. Kasapulang na mga ganmanan. Iti pa nakaideklara ti pabor. Waya-waya. Ken baligi. Kas kini Isaiah. Indeklara na. Isulay ta iti aramidit takta. Indeklara. Noan niya iti kuna iti Diyos. May papanggay ka. Kas kini prophet Isaiah. Indeklara na iti bendisyon. Kas tamad kini Apo Jesus. Inulit namanan. Imbaga namanan. Amuna nga importante nga ibaga namanan. So isulay ta iti aramidit takta ka na kayo. Indeklara. Noan niya iti kuna iti Diyos. May papanggay ka. Ket mga plunang nagikoy nga sao iti Diyos. Di tamad ten. Nga iso ti may parangaran kin ka. No akseptaran, rumamot kin ka. Kat iso iti mangisagpat kin ka. Iti baro at tukat, iti masagbayang. Iso ti mangtad kin ka, iti kinabilog, kinapigsa, kinasirip, kinalaing. Kadag iti wayat mga desisyon. Mangtad kin ka, tinaan-anay nga rapo, naan-anay nga salunat, kinaan-anay nga baligi. Nagitoy nga sao na ideklara manipod iti sao iti Diyos ket adaan panakabalin nga mangyurnos iti biyan mo. Adda bilag na amang pasayaat iti na ket mangriing kadagiti arapap mo. Dagitoy nga sao nga ideklara dagiti makuna nga nagana dagiti mangas kasaba dagiti makuna nga mamagbaga nga nagapo manipod iti sao iti Diyos ket
inton at nunang, ada ibilig na dagitoy, nga mang patawad ti bendisyon, ada bilig na nga mang patawad iti padakaagas, ada bilig na nga mang patawad iti pabor, waya-waya, ken baligi. So inton may deklara, iti sao iti Diyos, ken aklunang dagitoy, may parangarang iti biyak mo, inton nakseptaran mo mamutkin ka, inton kayat mo dagitoy, maawat mo dagitoy, nga aggapo manipod iti sao iti Diyos, numan pa'y aramatod na, iti may salang nga tao man narasi, kasla iti bangan ito na tinagkat na burak, ket aramatan iti Diyos, uray pa iti panang tikita, iti tao na kunang, inton akseptaran dagitoy, manipod iti sao iti Diyos, nga may palasat iti dagitoy, nga tao man narasi, ket inton aklunong dagitoy, may parangarang iti biyag mo, ket punam, nagragsak iti abiyag, iti sidong iti apo, ada isalaknip iti sidong iti apo, na idungdung mga bangaan, saan na kaya nga gatangan iti kwarta, ket punam apo Diyos, agyaman na, tiinted mo nga biyag ko, agyaman na, tiinted mo nga pamilya, agyaman na, tiinted mo nga salumat ko, agyaman na, tiinted na, iti angin niyang amos ko, agyaman na, tiinted na, timatay, ni kanak, tigong, ni kanak, imay, ni kanak, isapa, apo Diyos, agyaman na, tanak, pintas, ti pagbanagan, iti masakbayan, iti biyag ko, apo Diyos, agyaman na, tanak, pintas, ti plano kanya, apo Diyos, agyaman na, tayapan na, isaan ko nga kaya nga bapanan, iti bukod ko. Amo iti pagbagat ka na kayo, itiktik lang, bendisyon. Ket iti ka na ito, maaklunan. Ito na aklunan na dito. Isunay tayo, di may parangalang. Itigyan mo. Amen? Amen. Praise God. So, pagyaman ito ni Apo Diyos, kada gito na sa una, na may palasa, kada giti adipan na. So, ato di pa nakabalin. Iti pa nakaidiklara, iti sa ti Diyos. Ngayon, amin, na nalpasan na narabidan ni Kristo ija cross. Magunod mo, babaan, iti panamatin. So, agyaman na, tatipanggap mo, kat inmay ka ditoy, takno padayawam ni Apo Diyos. Mamatiak nga tipanggap mo, nga inmay ditoy, kat takno agmay sa tayo, nga mangpadayaw kini Apo Diyos. Amen. Praise God. Kaputa tipanggap tayo, kat padayawan tayo ni Apo Diyos, ma-appreciate tayo, iti amin ngay naramid na, so iti Diyos paragragsakan kada tayo, iti tuwa dinamili na tayo, inaramid na tayo, dinamili na tayo, manipod iti tayo, impuyot na tagong tayo, yangis tiga, nagpalit tayo, wakarang mga sibiga, dahil pati na isang sangayan, nga aramid iti Diyos kada tayo, so iti Diyos timapadpadayawan kada iti amin nga aramid na, so iti dahil tingaldaw, kat kunang agragsakan, iti dahil iti naramid mo na ni Apo Diyos ngaldaw, dahil timanig mo ngaldaw, nagsabat na ito nga biyang, ang balin ng anasayahat, gaputa iti pabor, iti Diyos na ibukbukan kanya, iti pa nakabalin ni Diyos na ibukbukan kanya, kat adda kanya, iti pa nakabalin, nga mga ramid ka iti pagayakan iti Diyos, nga magpadpadayaw kinwana. So iti bottom line ito, ikat nung kasanunga akulunan, dagiti amin nga sao, dagiti amin nga malikas, dagiti timat tibyan, nga mangtag iti pagligi, nga may parangarang iti biyag mo, kat isulay ta iti mangisag, pagkin ka, tas ng paraswan ni Diyos tingka na pagbalinan. Amen? Hindi pinili niya ako Isus na iti disipulo na isulat at mangalap aksingsingir iti buwis kin karpentero nababala ang iti panangkikita na iti tattao panagkwada. Ngan kinita niya ako Isus isulat at kunana agbalin kayo masilang ken asin dito ilurong. Hindi klara na kadakwada iti pabo, hindi klara na kadakwada iti bendisyon, waya-waya, ken baligi, ket gapo, kainaklunda, ken sinalimat matanda, rin mamut kadakwada, ket naiparangarang iti biyaga. Ket ingana tatta, paribo nga tawan na tinapalabas, silaw ken asin da pailaan kada tayo. So ti bendisyon nga ideklara ken katata, ket adaan iti panakabalin na mangyurnos iti biyag mo. Iti bendisyon nga ideklara ken katata, ket nabilbilog ng iti anyaman na pwersa nga mga lapad ken ka. Iti bendisyon ket na isang sangayan, ken adaan panakabalin nga mangyapan ken ka, ti saan mo kaya nga papanan iti bukod mo. So ideklara asita ken iti pamilyam, at ibindisyon iti Diyos ket sumusulot ken ka. Ideklara at ipabor iti Diyos ket nailikmut ken ka. Ideklara at ipanakaagas waya-waya ken baligi ket may parangarang itintiro nga biyan mo. Ngano ba kayo nga plan iti dita? Lord, in the name of Jesus. In the Old Testament, nirud ket agpikir ka dagiti naten na gadawa ijay away tapno lang masurvive. Isuna kat ubintay nga bano, napukaw na ti asawa na, kat permi iti ladingit na, kaslang awanan iti serbi iti biyag na. Ngayon iti libro iti Ruth chapter 2, te ating kukwa iti talon, kat napansin na ni Ruth, kat kayat natin agbalin na naimbag kinkwa na. Ni Ruth kat saan na nakita, iti ating kukwa ti talon, ngayon iti kukwa ti talon, kat nakita na ni Ruth, kat iti apagdarikma, bigla nga naadaan iti tarigagay, nga agbalin na naimbag kinkwa na.
So adda iti tao asaan mo pa'y nga nakita tata nga nakita na ka. Ti Diyos tinignaynan day nga tao nga agbalin nga naimbag kin ka nga mangtulong kin ka makalukat manipod iti problema. Mano ba na kayo mga aklo ni Tilita? Dahito yung makunang aking kukuha iti talon tinapasamak dito kat saan na lang na tinulungan ni Ruth. Ngudi kat naindag pa itin na kat nagbalin, kat nagpanag nga nagasawa na. So, ideklara mabalin nga napahay ka. Mabalin nga daan kayo tinadagsan na problema. Ngayon ideklara kas kinirot. Ada iti banbanag kat agbalin na bindisyon ken ka. Amen? Ideklara kas kinirot. Ada iti banbanag kat agbalin nga pabor ken ka. Agbalin nga waya-waya ken banligi ken ka. Amen? Ipagarok ni Ruth ken agpitpilot natan kadagiti natin tenang nga dawa ijaawan. Saan na may pagpagarok nga agbalin nga kuha na gayaman iti nakalawlawa nga talan. Sa mo yung iti Diyos nalpasnan nga insagana iti naimbag nga mangisagpatkin ka ti baruang tukad ti masakbayan. Nalpasnan nga insagana ti bindisyon nga mangtagkin ka ti kinapigsa ken kabaulan nga agbalin kas tinang parsuhan ti Diyos kin ka nga pagbalinam. So isang dengon iti agrasason nga saan mo nga may patungpal dagiti arapa mo gapunoan niya iti saan mo nga kaya uno saan mo nga nalpas uno niya iti awan kin ka uno niya iti connection mo gaputa saan mo nga may patungpal dagiti arapa mo iti gukod mo nga kinalaing saan mo nga may patungpal dagiti kayat mo iti gukod mo nga panakaam mo saan mo nga may patungpal dagiti planam iti gukod mo nga kabaulan kin mabalinam nga aramidan no di kat gapo iti espiritu ti sibidyan na Diyos nga nagtalangkin ka nga nangipuyot iti agong mo iti angas ti biyag kat nagbalin ka kararo mga sibidyan iti pabor na kat nailikmutkin ka iti dakdak ka nga wagas adda iti panakaisalaan adda iti panakagas promotion kinasayahat ng tao so ti aramidem kat akulunan no anya iti unay iti Diyos kat unam apo Diyos mamatiyak no anya iti indiklaram na ti planong kanyang kat nagtimbag nga yapanak ti saan ko kaya nga papanang iti bukod ko. So naamong at ti Diyos kat nalpas nang indeklara iti bindisyon, naamong at ti Diyos kat nalpas nang indeklara ti panakaagas, nalpas nang indeklara ti pabor, waya-waya kin baligi, di tamantang nga madaan ka, iti nananay nga panagkalag iti Diyos, nananay nga panagtitindar iti Diyos, kinananay nga panaginanama, kadagiti karini Apo Diyos kat taklunan dit ako naman itinan. Amen. Manikod iti Biblia, adda iti babae nga lupus iti tiro nga biyan na saan nga makaipas na iti ubing. Isuna iti asawa na ket adaan iti nalawa sa likwa na pintas nga balay ket aglaklakusanan nga kinawadwad. Iti biag dapat agkaramaya malaksid daan iti maysa nga banag nga saan da nga maadaan iti anak. Isuda ket gayem ni Prophet Elisha. Iti may sangalgaw ni Elisha ket nagdagos iti balay da. Ket iti apagbarikmak bigla nga naadaan iti tarigagay nga agbalin nga naimbag kadakwada kaya't na nga iti nasansangayan nga mapasamak kadakwada. So among iti Diyos ket nalpas nang amuna no kasano nga ikabil iti tarigagay iti puso ti tao nga agbalin nga naimbag ka. Agpalihod ka lang ti pamati. Agpalihod ka lang ang padayaw iti Diyos ket itamod nga sabot na iti nasayaat nga tao nga tumulong kinka. Naklunin niyo dito ako na yung Amen. Ito libro iti 2 Kings chapter 4 verse 16 kuna ni Elisha. Intun sumarunong nga tawen madaan ka iti anak alalaki iti saklot mo. Iti babae ko na sana kumangangawan nga kasta bakbakatan na kon iti asawa ko kaklakayanan imposible nga agkaanak kanibay nga itutunog na katmaragagsakan inaklon na iti bindisyon inaksiptan na katrimamot kinkuan na sa tini parangarang iti biyak na iti sumarunong at awen kas imbaga iti adipan iti Diyos na adaan isuna iti makuna nga baby iti saklot na sumabalin nga nabayag nga panawen na awan iti anak mo. Ngayon ideklara, babaan iti dara ni Kristo nga nagayon sa cross. Si Esther Anet, itong sumarunong at awen, maadaan ka iti ubing, anak alalaki, iti saklot mo. Saan mo nga barbaran nito? Iti kanito nga, kulunang na ito. Rumamot kin ka,
ket may parangarang iti biyag mo kaputa sakwa manipod ka dagiti sao iti Dios iti dara ni Kristo nga nagayo si Diablos insabot nan iti amin nga masapulam ket inton aklunan may parangarang kinka ket inton sumaruno matawan kas inbaga to'y tao ti Dios maagdaan ka iti anak a lalaki iti sakwan mo. Amen? Amen. Praise God, mabalin nga napahay ka. Mabalin nga nagdilay ka, inabayag na panawen. Nga ideklara manipod iti sao iti Dios. Nga masara kami tinasaya nga tao iti sumarunungan ka. Mabalin nga sagsagaba ka iti sakit, iti nabayag na panawen. Nga ideklara anaagasan ka, nawayawayaan ka. Nga maagdaan ka, iti nasaysayaan nga rin na, nga iti napalabas. Mabalin nga napahay ka, kinagsagsaga ka, iti mapuna nga dadagsan, iti mapuna nga nabayag na panawan, nga ideklara, anawayawayaan ka, ken maadaan ka, iti nananay nga rako, iti tiro nga biyag mo, ket ti Diyos, pagbalinin na, dahil iti ladingit mo, nga rako, ket kumandamong kayo tinita ko na yung manit, amen? Amen. Praise God, among iti Diyos nalpas na ngayon sa gana, iti amin nga kasapulan tayo. Nalpas na ngayon sa hutya, amin nga kasapulan tayo. Ngayon kasapulan nga, dati mangideklara. Kaninto na dati mangideklara. At dati ka ti desisyon nga mga aknon. Di pa matik at mapatawad, babatin di pa nagdengdeng iti sao ti Diyos. Di may isa nga tao at saan nga maadaan iti pamati, no saan na nga denggan, dagiti sao ti Diyos. So nga importante, na denggan, saan mo nga baybayan, iti mapuna nga panagdenggan mo, panag-study pa rin iti sao ti Diyos. Tapno dito'y nga mapatawad, kay tinananay nga pamati, tapno na anay nga saan mo nga katawaan lang iti sao ti Diyos. Kat punamon ako Diyos, manamo ako kanyatin bagam, mamati ako kanyatin bagam, saan na kayo kabil dito'y lubong, takno baybayan naklatan, yung kabil lang dito'y lubong ng nalpas mungin, sa iti amin nga kasapulak, ginanong kung nagiti amin nga kasapulak among sakbay ka nga nakita, sakbay mo nakita rin pilubong, adda dito yung umununa iti kasapulang, intindi ni ako Diyos, ngam addalan kin ka nga manggunod, babaan iti panamatin din ni ako Diyos, kat ko naman ako Diyos, agyaman ak na iti nga lawag, agyaman ak na iti nga biyag, agyaman ak iti mga trabaho, agyaman ak iti biyag ko, agyaman ak iti mama, agyaman ak iti papa, sumabalin nga apresyaran ni ako Diyos, babaan ka nagiti amin nga daking ka nga nag-iimbag, kat iti Diyos maragragsakan, kat itamot din ni sakod nga, at dalitan inkabin na iti amin nga kasapulang nga saan ka nga marigatan, dagiti bendisyon, kat sumurusurot din ka. Amen? Thank you, Jesus. Malipod iti daan na tulad, naawatan da, iti kinabilan, iti panakaideklara, iti bendisyon. Ito ni Ama at lakayan, ayaban na nagiti anak na, kat ibaga na, titimot, iti makunang timot iti biyag, ken baligi kadapada. Dito yung bendisyon, ket adaan ni idumdum mga tinapatag. Dahil tadi ka puno abay nga linupo ni Jacob, iti kabsat na, puno kasingin na, ani Isaw, tatlo lang magulpod na, di mapuna nga bendisyon. Ni Isaw, iti inauna nga anak. Isulat ikin kukwa, iti doble nga bendisyon. Ti ama daw ni Isaac, ket saan nga makakita. Langayan una yan, ket narigatan na may kasing ni Suda. Iti sinalunsod ni Isaac, kini Jacob, no sino isuna. Ket kuna ni Jacob, siya ni Isaac. Ket ditamat na ngayon deklara ni Isaac, iti doble nga bendisyon, kini Jacob. Iti umay ni Isaac, Isaw, tatlo gununan na, iti bendisyon. Ditamat na nga naamiris ni Isaac, nga linupugayan ni Jacob isuna. Kat permiti sangit na kunan na kini Isaw, nalpas kumagtan na deklara, iti bendisyon, saan ko nga mabalin, nga mabawian. So kasta, iti kinabilag, ti panakaideklara, ti bendisyon. Mabalin nga awan, iti nanideklara, kin ka iti bendisyon. Mabalin nga iti amang, kat awan iti imbagana. Mabalin nga nagiti pataw, iti aglaw-law, kat awan kadakwada, iti nanibaga, no anya iti pagbalinang. No anya iti kuna iti Diyos may papankin ka, no kasano nga sikat at nasayaat nga bukol nga grusin, no maminsan iti bagada kit di kat kabaliktaran, as sikat at ordinaryo lang nga tao, saan ka nga nalaing, awan ti amuamong, no maminsan ibagada pa'y kit din iti ong-ong, so no iti ka muna nga aramidem, kat ikatem, dagiti makuna nga negatibo, ikatem, dagiti makapalismaya nga ibagada kin ka, kat aklunam daytoy at timag tibiyag, nga mangtag iti baligikin ka, kat ipaunag mo nila espiritu, kasi man iti ko na iti Diyos may papangin ka, ideklara ka.
babaan dyan pasan nga naramitan ni Kristo Ijapros na nabindisyonan ka. Naagasan kan, nawayawayan kan, na isabot amin na nakasapulang mamay paay tibiyag, taknang bibiyag kaman padpadayaw kinihapo Diyos. Ideklara babaan dyan alpasan na naramitan ni Kristo Ijapros na napaburan kan, nawayawayaan kan, ken adakin kan itibaligi. Ideklara babaan dyan alpasan na naramitan ni Kristo Ijapros nga nabindisyonan kan, nga adaan kinasirib kadagiti amin nga iwayat mga desisyon. Anya talaga nito, ideklara bindisyon. So nakaklunong na dito, may parparangarang itibyan mo. So ideklara nga babaan dyan alpasan na naramitan ni Kristo Ijapros na bindisyonan kan, nga adaan sa lunat, kinapigsa, kinmapnag ka, itinapawat nga panagbiyan. So ideklara babaan dyan alpasan na naramitan ni Kristo Ijapros ang nabindisyonan kan, nga adaan sa laknib, nga itinag-imbag, nga imay ti Diyos, ay aywanan na ka kiniti pamilyam. So ideklara babaan dyan alpasan nga naramitan ni Kristo Ijapros nga adakin kan iti promotion kiniti amin nga ramitan iti imam kat agbaligi. So akaklurin mo kanina dagiti nga babra dagiti nga ideklara iti makuna nga bindisyon nga nagapumanipod iti sao ti Diyos babaan iti dara ni Kristo nga nagayo si Ijapros iti naramitan ni Apo Jesus kada tayo sulit nga kapong adat nga bibiyag ginatang na tayo ni tinapatigadara nga sudat tayo kat nabarbaliwanan na pabaron. So ideklara babaan dyan alpasan nga naramitan ni Kristo Ijapros nga uray inton panahon iti bisin na daw tulad pati umanay nga kanam. So ideklara babaan iti dara ni Kristo nga nagkayo si Ijapros nga bindisyonan kan nga addaan kay iti may sa puso na asi na imbag nga nagam kin napakungbabarit na. So ideklara babaan dyan alpasan nga naramitan ni Kristo Ijapros nga nabindisyonan kan nga naadaan kan iti wayaw-waya kan anyaman na itakalunod anyaman na itakasakit nga adday iti pamilyam. Ideklara nga mabuhat babaan iti nagan ni Apo Jesus. Amen. Kapsakin ganyan idararami dekat ideklara nga nabindisyonan kan kat maklunan na itako ng nandiinan. Amen. Among idararami dito inpaima iti Diyos ti kabaunan iti makunang narasing na tao tapno istadyo iti sauna ket kunay iti Diyos iti sauna inton aklunan inton ibalikas mo ito at dati pa nakabalin na nga mangyurnos iti pagturunan iti biyan mo awanan iti sabali nga papanam anyaman no umay king kati sakit mapankalang iti sao ti Diyos no umay king kati problema mapankay iti sao ti Diyos no kanya ti kaya't mga gunudan iti biyan mo mapankay iti sao ti Diyos at dahil iti bindisyon manipul iti sao ti Diyos anyaman iti problema ang kinilakay mo iti problema iti pamilya mapankay iti sao ti Diyos anyaman iti problema mo kasanuwa-lumang lukay iti biyan mo no kasanuwa-lumang ay kati espiritual nga barag rumangay kati sa rumang tumangay kati kararwa uray pa iti makunang nga physical rumangay kati makunang nga pakasapsapulang masakul nga mapankay ti sao ti Diyos apay kakapsat nga mapankay ti sao ti Diyos gabuta dada ka nagiti sa ti Diyos iti amin nga sumbat kat iti kanito nga lunang dagito nga may deklara manipod ka dagiti nga sao ti Diyos magunod mo ti bendisyon kat may parangarang iti biyan mo so nga disgrasya kapsat iti kaadda to'y dito iti Diyos tinantignaikin ka iti Diyos ti butonahin tinag-imbang nga imay ti Diyos adda isuna nga mangidaldalan kin ka takula ang mga kami iti panakaideklara iti bendisyon dagito yung indeklara kada kayo kat saan kon nga mabalin nga babawian nalpasan nga naideklara ti bendisyon kat no inaklon mo dagitoy salimat magtamda ditoy saan nga kaputa itong damdama kung saan kailangan mo kailangan nakita ti bendisyon saan nga kaputa itong bigat kung saan mo kailangan nakita nga may patungpal na gitaratahap mo kung saan nga kahit nasa una saanan nga may patungpal salimot matang na ito kaagdan iti bukal nga isuti sa uti Diyos na saan nga madadaan nga naimulating ka kag agrusing so adakin ka niti nasaya nga bukal nga agrusing adakin ka niti panakabalin niti Diyos salimot matang na ito nga itinaldaw ang pag mo tagsapakot ko naman ako Diyos agyaman na kiti sa umuin kamit mo niti puso agyaman na ako Diyos ti ringintad mo kanya, natiplano kanya kat nag-imbang, nayapag na kitisaan ko, nga kaya nga papanan itibukod ko, naramidan ka itibanag na saan ko, nga kaya nga ramidan itibukod ko, saan ko nga kaya nga ramidan itibukod ko, nga panaka mo, kat agyaman ng Apo Diyos, pati Espiritu nga sigibiyang na agda kanya, na isutimangtag kanya kitabaulan, nga mga ramid ka na amin na pagayatang, tapos nagtalinalida ka ng padpadayaw kin ka, kat naklunan nyo rin ako na imantinan.